Массо а къоман шайн-шайн гӀиллакх ду. Бакъду, вай дайшкара тодина, хаздина, кхозуш схьадеана гӀиллакх санна дерг карор дац. ГӀиллакх адамашна юкъе уьйр-марзо шаръеш, чӀагӀъеш лелош йолу адамех адам деш йолу юкъаметтиг ю. ГӀиллакхан коьрта Ӏалашо адаман сий айбар. ГӀийлачун, мискачун, деэшчун гӀортор хилла дӀахӀоттар. Вошалла дар. Тахана хьайн гӀуллакх тодечу кура ца валар. ТӀейогӀу йолчу кханенан ойла яр ду. Вай баккхийчара олура, цхьа стаг бахьана долуш, гӀуллакх нислуш хуьлу, я галдолуш хуьлу олий. Совет заманахь нохч-гӀалгӀайн партин обком шайн ницкъ ма-кхоччу вайнехан Ӏадатех, гӀиллакхех дохо гӀоьртира. Вайнехан турпалхой, къонахий, зуламхой а лоруш, церан истори галъяьккхинера. Уьш корашкахь я вужашкахь хьахабойтуш бацара. Царах лаьцна уьш ма-барра бовзийча дош ца олуьйтура, радиохула а, телевиденехула а, газеташна тӀехь церан истори йихкинера. Ца дуьйцуьйтура церан хаза гӀиллакхаш, къонахалла, собар, доьналла, хьуьнарш. Цу кеппара нохчийн меттан сий дайина, вай дайшкара схьадеана хаза гӀиллакхаш емалдеш дара. Вайнехан Ӏадаташна а, аматашна а оьздангаллина Ӏеткъамаш беш. И санна долчо дукха нохчашкара, къаьсттина цхьаболчу кегийчаьргара нохчалла дӀадаьккхира. Оцу кегаделла чолхечу хьерашкахь къар ца луш, яхь дӀа а ца луш, шайгахь ийман а, гӀиллакх а долуш оьзда къонахий а хилла вай. Иштта яхь йолуш оьзда мехкарий а. Церан беркатхула, цаьргахула айделла ду вай долуш дерг. Юхаденделира вай дайшкара схьадаьхкина хаза гӀиллакхаш, ламасташ. ЮхаметтахӀоьттина синош, догӀмаш духарца буьйцуш мацца хила езаш йолу оьздангалла. Дайший, наноший шайн берашна вайнехан гӀиллакхаш Ӏамадира. Гергарлонаш довзийтар, вовшашка лерам бан а, вовшийн терго ян а, вовшех марзо эца Ӏамош. ГӀиллакхел деза хӀума дац кху дуьнен чохь. Мел хаза духар дуьйхина и велахь а, гӀиллакхаш хаза дацахь, и адам кхоччуш нохчаллин тӀум юьзна ца хуьлу. Гуьржийн яздархо Александр Казбеги а, важа Пшавели а нохчийн амалш, гӀиллакхаш девзаш хилла ший а. Шайн исбаьхьаллин произведенешкахь дика йовзийтина цара уьш. Кавказехь тӀемаш болчу хенахь нохчийн хаза гӀиллакхаш девзина оьрсийн яздархошна а, Толстойна а, Лермонтовна а, Пушкинна а, тӀеман лаккхарчу чинехь болу элашна а, инарлашна а, эпсаршна а, историкашна а. Шуьнехь оьзда Ӏар а, кхача оьзда баар а стеган оьздангаллин, гӀиллакхан декъахь ду. Теркахойн Шовхал ша волчу хьошалгӀа бехна хилла Нохчийчуьра гӀарабевлла дика къонахий. Ӏуьйранна дуьра кхачалуш, делкъан чамза берриг луш, суьйранна хьена а, мерза а кхача хьалха хӀоттина терго ян воьлча, цхьатерра цхьана барамехь биъна хаабелча, хаттар дина олу: «ХӀун бахьана ду, хӀун маьӀна ду цуьнан?» аьлла. Хьешаца Эвтархойн Ахьмад а хилла, цо иштта жоп делла цунна: «Хьан шуьнехь чемаш баха даьхкина дац тхо. Нехан шуьнехь вешан къонах а верстар вац, нехан хьаьвди тӀехь едина берстар бац», аьлла. Стеган мах мел дукха вахарх, заманца базлуш бац, цуьнан гӀиллакхаш хьаьжжий бен. Хьешаца лело деза гӀиллакх дуьйцуш, хьахо деза, неӀ тоьхна салам делла, хьеший оьций аша аьлла, неӀаре веана стаг хьешан дарже волу. Иза бохамех ларвеш, цуьнца ларам беш, хьошалла дар тӀедужу. Иза шен мостагӀа велахь а, хьаша хилла тӀевоьссинехь, и лар а вина, цуьнан гӀуллакхе а хьаьжна, новкъа ваккхар тӀехь ду оьшучу стагана. Хьошалла дар санна хаа деза ловзаргахь, синкъерамехь ша хӀун лело деза. Вонехь, тезетахь лело деза гӀиллакхаш а. Цхьана воккхачу стага шен кӀентан кӀанте аьлла хилла: «Хьо хила хьайн гӀиллакхашца вехаш, хьайн болчу тидамашца таро йолуш, хьайн оьздангаллица воккха а. ТӀаккха хьо наха теша, нах хьайх тешош хир ву хьо». Иштта къонахий вастех билгалдаьккхина ду собар а. И оьшу бакъдолчунна тӀехь. Собар оьшу шеко дӀаяккха, шайтӀа дан, оьгӀазло сацо, гӀалатваларх ларвала. Сихвелла ойла а ца еш аьллачу дашо стаг дохко воккху, вон дош тӀех ца туьллу, дагаш кхочу, стагана вас йо, мостагӀалла кхолладолуьйту. Ткъа хазачу дашо лам башийна аьлла ду вай дайн кица. Хазачу дашо мостагӀчух доттагӀа во, гӀиллакх леладаро адаман сий ойу, гӀиллакх дезаш волчун и генахь дац. Суна масална вало лаьа Гихтар Исмайлан Дуда. Нохчийчохь гӀараваьлла наха сий деш, лоруш дика къонах хилла и. И тайпа наха хьо ларар хӀун бахьана ду аьлла шега хаттар дича, Дудас жоп делла: «Нах вовшахкхеттачохь баьхчий вала а ца гӀиттина со, ала ца догӀучохь дош ца аьлла ас. Нахана луьйш гӀийбаташ а ца дина. Нахе вон деача, царех къахеташ, дог лозуш гӀайгӀане хилла со, сайга вон деача, велавелла, векхавелла хилла со. нахана вониг дуьйцуш тӀехьаш ца лийна, цхьана а стагца и сай лахара хеташ къамел а ца дина аьлла Исмайлан дуцас. Стеган оьзда вас кхуллуш дерг хаза гӀиллакх ду. Чийтмаран Зовр дика къонах, бакъонна тӀехь лаьтташ мехкан къоман цӀарах дийца дош долуш вара аьлла яздина ду Яхьъяев Хьасанби «Хьешийн цӀа» йолчу дийцарна тӀехь. Шен дений-наний дика хилла Чийтмаран Зовр ву вогӀуш, дӀасахила нах аьлла, нах дӀаса а баьхна, ХьажийцӀахь Чийтмаран Зоврин некъ биттина хиллера. ХьажийцӀера хабар хилира лома, лома хьовха берриге а махкахь, махкал арахьа гина а вуьйцу хазарх, я гӀуллакх деанаш хар Чийтмаран Зовр ца вевзаш, жима а, воккха а вацара аьлла. ГӀиллакх-оьздангаллин бух тӀехь лаьтта шатайпа пачхьалкх хилла вай дай. Кхечу къоман волуш цхьана стага аьлла боху, нохчий шайн диканиг тӀевоккхуш гу а бац, вониг чукхуьссуш ора а дац аьлла. Ткъа нохчийн къоман юкъахь къастам бийриг гу иза халкъо оьзачу стеган туьллу сийлахь цӀе а, цунна наха олу баркалла а ду. Ора иза наха зуламечу харц стагана олу неӀалт а, цуьнан дӀайоьду вон цӀе а, цунах болу кхардам а бу. Вайна тӀехь ду нисдала гӀортар, синцӀаналлин новкъа хӀиттар а. И дархьама хӀорамма а къахьега деза шашах дӀа а нислуш, вай дай оьзда гӀиллакхаш дендеш, уьш диц ца деш, ийманехь, хьанал къахьоьгуш. Вай халкъан хьекъало боху, стаг шен ворхӀе дена хьалха декхар хилла ца Ӏаш, жоьпаллехь ву тӀейогӀучу ворхӀ тӀаьхьенна а хьалха. ГӀиллакх Ӏаламат кӀорга маьӀна долуш нохчийн къоман оьздангаллин башхаллаш гойтуш ду. ГӀиллакх-оьздангаллах лаьцна Ӏаламат дукха дуьйцу, яздо тахана. ГӀиллакхаш лело кхоьллина ду. Бусалба дино а, вай хазачу гӀиллакхаша а лардина нохчийн къам хийрачу мехкашкахь олуш хезна вайна тахана. Оцуьнан ойла а еш вай хилар сов хир дац. ГӀиллакхе стаг васхалла ца вуьйлу, массо а юьртахь, куьпахь болуш бу уьш, дийна таьӀӀана бехаш, диканехь, вонехь дӀахӀиттина а болуш, тешамех буьззина нах. Нохчалла яхош бу уьш. Мохь ца бетташ, кура коча а боцуш, оьзда хьанал сискал юуш беха нах. Вай халкъан а, муьлхачу къоман а дозалла а хилла. Къоман юкъахь оьзда нах мел бу, оцу къоман сий а дехар ду. Дукхахболчийн хийцаме тешаш хилла вай хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь. Оцу дӀабаханчу тӀеман хиламаша хийцина вай амалш. Тахана вайгахь долуш долчу хьоле ладоьгӀча, кхана вай мича кхочур ду те бохург даг чу лелха. Ойланаш хьийзадо. Вай нохчий ду олу вай. Бакъду, нохчийчуьнгахь хила езаш йолу яхь, гӀиллакх, оьздангалла а, собар а, стогалла а тоьаш ца хуьлу. Яздархо Пашаев Нурдин дешнаш дерзош ала лаьа: Дала бакъдерг довза хьекъал лойла вайна. ТӀаккха оцу бакъдолчунна тӀаьхьадаза ницкъ лойла вайна. Дала иштта харцдерг довза хьекъал лойла вайна, харц долчух лардала ницкъ лойла вайна.